أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер мажлис къабул гьабеги. Цинги Аллагь авараг рехсолеб мажлисалъул нур гӀаршалде щолин абулелъул, гьедин жиндир нур гӀаршалде щвараб къабула мажлислъун нилъер гьабеги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щолел, гьесул суннат цӀунизе тавфикъ бугел, цинги гьединаб нилъеегина тавфикъ кьеги. Гьанже авараг вокьиялъул бицидал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьизе кканани гъо лъазе кколеб буха. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер нилъеца бицунебги буго, тӀухьдузда хъванги буго. Гъол цӀализе кколаха нилъеца, бицунелъул гӀенеккизе ккола, гъолдалъун дагьдаккун аварагасде рокьи цӀикӀкӀуна. ХӀисаб гьабе нилъеца, Аллагьас тӀоцебе доб къаламги бижун, цинги халкъалъул гӀамал хъвалеб, кинабго жиндир хӀукму-къадар хъвалеб къалам бижидал, цинги цере рукӀарал умматазулги хъван, гьанже нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалде щведал, къаламалъ гьикъулеб буго БетӀергьанасде, БетӀергьанил щибил хъвалеб, гьав МухӀаммадил умматалъул хӀакъалъулъ щибил абун хъвалеб абун. Нилъеца пикру гьабе, Аллагьас абулеб буго къаламалде: «أمة مرحومة ورب غفور». Жидеда Аллагь гурхӀараб, Аллагь жинда гурхӀулевлъун бугеб умматги, гьезул мунагьал чурулев БетӀергьанги абун хъвайилан абун. ХӀисаб гьабеха нилъеца гьеб кӀудияб давла, гьеб кӀудияб нигӀмат, Аллагьасул фазлу цӀоб щварал чагӀи руха нилъ. Нилъ кутакал рукӀунищ? ХӀисаб гьабеха нилъеца аварагасе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб кӀудияб нигӀмат Аллагьас нилъее кьун бугеб. Цоги умматазе кьечӀеб, цоги умматазе Аллагьас хъвачӀеб. Цинги гьединаб кӀудияб нигӀмат жив сабаблъун нилъее щун бугеб мехалъ, нилъеца гьев авараг вохулеб хӀалалъ хьвадизе, жигар бахъизе ккеларищ, суннат цӀунизе, гьесул лъазабизе, гьесул гӀумру лъазабизе, гьесда нахърилълъине жигар бахъизе ккеларищ нилъеца? Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Гьанже гьаб дуниялалъул рукъалдасан, дуниялалъул рокъоб Аллагьасе бокьулеб жо бугила лъабго жо. Аллагь рехсолеб мацӀги, ай жив рехсолеб мацӀгиха, жиндикьа хӀинкъаралъун бугеб ракӀги, цинги балагь-къварилъиялда сабру гьабулеб черхги. Гьеб лъабабго жо бугила БетӀергьанасе дуниялалдаса бокьулеб жоха. Аллагьас нилъееги ризкъилъун гьабеги, Аллагь рехсолеб мацӀги кьеги нилъее, цинги балагь-къварилъиялда сабру гьабулелъун бугеб черхги кьеги, Аллагьасукьа хӀинкъараб ракӀги кьеги нилъееги, нилъеда хадур рачӀунел нилъер гӀелалъеги. Гьанже дида тӀадкъараблъун бугеб бицейил абун тӀадкъараб тема букӀана, хӀусудалъул бицейил абунха. Цинги доб гьидерил мухъала добехунги бицана, цинги имамзабазда цо-цо жо тӀадкъалелъул, гьелдасан дагьабго рехсей гьабила. Цинги батӀав нилъеда рагӀичӀеб, нилъеда лъалареб, бицинчӀеб тема гьеб гуро. Цинги чанухъал бицананиги, нилъ тӀад хӀалтӀизе, нилъеца доб чорхолъа лъугӀизабизе, цинги гъолда тӀад хӀалтӀизе букӀинаха гъоб, дие тӀоцебе диегоги, хадуб нилъее гӀенеккаразеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже инсанасда, чиясда тӀадаб бугил абулеб бугоха, лъикӀал гӀамалал, кири батулел гӀамалал гӀадин, цинги мунагь кколел, ахираталда гӀазаб-гӀакъуба букӀунел гьединал гӀамалалги лъазаризе. Щай абунани, квешлъи, мунагь лъазе кколила гьелде ккечӀого рукӀине. Мунагь букӀинги, квешаб жо букӀинги чиясда лъалеб гьечӀунани, лъайчӀого гъолде кколелъул чи. Ай, гъолдаса цӀунизе вукӀине лъазе жигар бахъизе кколила. Цинги гьаб лъикӀаб буго, гьаб кири батулеб гӀамал буго, гьалъухъ кири букӀуна, гьаб жо жиндихъ мунагь бугеб, гӀасилъи буго абун, цинги гьагъадин батӀа бахъизе лъазе кколила чиясдаха. Цинги мунагьалъул квешлъиха, мунагьалъул баркет гьечӀолъи зарал я живго инсанасда, чиясда, яги рукъалъул агьлуялда, яги сверухъ халкъалде бахинчӀого букӀунарила. Цо чияс гьабураб мунагь, цо чияс гьабураб квешлъи гьагъалъул заралха, баракат гьечӀолъи я гъов чиясде, я цинги гъов чиясул рукъалъул агьлуялде, яги гъов вугев сверухълъиялде бахинчӀого букӀунарила. ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, тавбуялдаги буго гъоб, бакъ бухӀараб мехалъ гьабулеб тавбуялдаха, цинги гьаб кутакалда бакъ бан бугилаха, цинги гьелъие сабаблъун жиндир гӀамал ккун бугодилан хӀинкъун вугила Аллагьасда, цинги Аллагьасда цеве щвараб къоялъ, цинги бакъараб хӀинчӀ-къедуги къечараб, цинги рухӀчӀаголъиги гьаб киналъулго жаваб киндайила жинца кьелаун гъодин, цинги цохӀо чиясул бугонаниги мунагь-хатӀа сабаблъун ккезе бегьулеб буго гьагъадин нужеялъеха. Балагь къварилъи, баракат гьечӀолъи халкъалде, сверухълъиялде щвеялъе. Гьанже гъолъ цӀунизе рукӀине, гъолдаса тавбу букӀине, гъоб лъазе кколилаха тӀоцебе. Гьанже загьру кванарав чи, загьру лъачӀого кванананигиха, загьру кванарав чи цо дагьа заманаялъ унтун, цинги холаха. Гьанже доб мунагьалъул унти, бищун гьитӀинаб мунагь бугила теха, бищун гьитӀинаб мунагь гьабурав чиги, ТӀадегӀанав Аллагь абулев, ТӀадегӀанав Аллагь гъосда тӀаса лъугьинчӀонани, гьесде Аллагьасул гӀафу цӀоб щвечӀонани, ахираталда гьесие гьабулеб гӀазаб-гӀакъуба, абулеб бугоха, дуниял бижаралдаса дуниял фаналъизегӀан тӀолго халкъалда чӀамизабураб гӀазаб-гӀакъубаялдасаги цӀикӀкӀунилан. ГьитӀинаб бугонаниги мунагь, цинги Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани, Аллагьас чуричӀонаниха. Дина кӀудияб зарал бугеб жо буго мунагь. Гъолъ нилъ кутакалда хӀинкъизе кколаха. Гьанже хӀадисул къудсиялда абулеб буго БетӀергьанас: «Ле, адамил лъимерила, гӀиш ма шиъта, фа иннака майитун». Дуца дуниялалда гӀумру гьабейила, жакъа нилъеде абулеб хитӀаб буго гъоха. Бокьухъе гӀумру тӀамейила. Цинги кеп-гӀоркьалда, квана-гьекъеялда, хъахӀбалъи цӀогьалда, бата-батара гьабулаго тӀамейила гӀумру, яги Аллагьасукьаги хӀинкъун, Аллагь аварагги рехсон, как-кӀалалдеги вуссун, цинги хатму-салаваталдеги хьвадун, лъикӀал гӀамал-хасияталда тӀамейила. КӀиялъул бокьарахъе тӀамейила дуца гӀумру, ихтияр кьун бугила духъе. Амма мун, фа иннака майитун, цо къоялъ хвезе вугила мун. Цинги хун хадув дандчӀвазе вугила жиндида мун. Дуе бокьаралъун бугеб жо бокьайила дуниялалдаса, мун гьелдаса ватӀалъизе вугила. Цинги, кун кама шиъта, кама тадину тудану. Мун дуего бокьухъе вукӀайила, абулеб буго, ай, дуца лъикӀаб гӀамал гьабунани, дуда гъолъухъ кири батизе бугила. Дуца квешлъи гьабунани, гьагъалъухъ дуе къиямасеб къоялъ квешаб жаза гьабизе бугила. Ай, нилъее Аллагьас ихтияр кьолеб буго. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго аяталда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ин ахӀсантум, ахӀсантум ли анфусикум, ва ин асаътум фалагьа». Нужеца лъикӀлъи гьабунани, гьеб лъикӀлъи нужеего батизе буго ахираталда. Нужеего буго гьеб лъикӀлъи. Квешлъи гьабунани, цинги гьелъул квешлъиялъул гӀазаб-гӀакъубаги гьебги нужеего букӀине буго. Аллагьас, ТӀадегӀанав Аллагьас, цинги лъиданиги, кигӀан дагьабниги зулму гьабуларила. Цинги чияс гьабураб гӀамалалъул кири гъоги мукъсан гьабуларила. ТӀадеги нилъер умматалъе цоги умматазе букӀинчӀеб цӀикӀкӀинабулила. Мунагь гьечӀого, мунагь гьабичӀого, мунагь щибго гӀасилъи гьечӀунани, гъодалъун мунагь гьечӀеб мехалъ гӀакъубаги гьабуларила абулеб буго БетӀергьанас. Ай, Аллагьас нилъее баян гьабулеб буго нух, нилъехъе витӀун вуго расулан кариман, насихӀан, рауфан, рахӀиман ли умматигьи, цинги хирияв, насихӀат гьабулев, гурхӀулев, умматалда гурхӀулев гьединав аварагги витӀун, цинги алжаналде унебги, жужахӀалде унебги нух нилъее Аллагьас баянги гьабун буго. Гьанже Тавраталда хъван бугил абулеб буго: «Ман язрагӀил бирра яхӀсудис салама». Щив чи вугонаниги жиндица дуниялалъул рокъоб лъикӀлъи бекьарав чи, гьев чияс ахираталде щвараб мехалъ саламалъи лъилъизе бугила. Ай, ахираталъул рокъов гьев чи цинги сах-саламатго берцинго алжаналде тӀовитӀизе вугила. Гьединго Инжилалда хъван бугила ГӀисаде рещтӀарав, гӀалайгьиссалам: «Ман язрагӀис суа яхӀсудин надама». Цинги квешлъи бекьарав чияс, цинги ахираталъул рокъове щвараб мехалъ, пашманлъи чӀамизе бугила, лъилъизе бугила пашманлъи. Гьанже гьеб хӀусудалдасан дагьа-макъа бицина, цинги инсан чи гьалаг гьавулев, инсан къосинавулев, инсан мекъи рехулев, Хвалда гьоркьов инсан мекъи ккезавулев чӀахӀиял мунагьазул цояблъун кколеб буго, уммагьатул кабаир абул чӀахӀиял мунагьазул цояблъун кколеб буго, гьеб хӀусуд, зависть, гӀурусалъ абунани, гьеб зависть абулеб жо, ракъублъи, хӀусуд, гьеб жо гьединаб кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб, опасный, кӀудияб мунагьазул цояб кколеб буго. Цинги хасго нилъер гьаб заманалдаги нилъеда жаниб жиндир унти тӀибитӀарабха. ГӀалимасулъги, жагьиласулъги, бечедасулъги, киназулъго гьагъаб тӀибитӀун бугеха. ХӀукамаазул цояс абулеб буго, ай, цӀодорал гӀакълу бугел, гӀилму бугел чагӀазул цояс абулеб буго: «Иякум вал хӀасада». Вореги нужеца цӀуни гьабе хӀусудалдаса. «Фа иннал хӀасада аввалу занбин гӀасаллагьа тагӀала бигьи фиссама». Гьеб хӀусуд бугил абулеб буго, зависть, тӀоцебе ТӀадегӀанав Аллагьасде зодоб зобалазда гьабуралъун бугеб мунагь. «Ва аввалу занбин гӀасаллагьа тагӀала бигьи фил ард», ракьалдаги тӀоцебе жиндалъун Аллагьасде гӀасилъаралъун бугеб мунагь. Зобалазда гьеб мунагь гьабураб жо ккола Иблис, Аллагьас жиб рахӀматалдаса бачахъараб, Адамие гӀалайгьиссаламасе сужда гьабе абун амру гьабидал, жиндица абураб: «Халакътани мин нарин ва халакътагьу мин тӀин», дун дуца цӀаялдаса бижана, цинги хӀашудаса гьев хӀашудаса вижана, цинги хӀашудаса вижарав чиясе жиндица цинги суждайищ гьабилеб абун нахъ чӀван чӀара Иблис гъосдехун хӀусудалъ. Цинги Аллагьас гьелдалъун нагӀана щун рахӀматалдасаги бачахъараб. Цинги ракьалда тӀоцебе гьеб, цинги хӀусуд гьавурав чи ккола Адам гӀалайгьиссаламасул вас Къабил. Жиндир вац Гьабил чӀвана гъос, Аллагьас гьесул къурбан къабул гьабидал, гъосдехун ккараб хӀусудалъ. Цинги гьагъалъухъ абулеб буго, къиямасеб къо чӀезегӀан ракьалда зулму гьабун, хӀакъ гьечӀого чӀваравщинав чиясул бидул хӀакъалъулъ гьев Къабил гӀахьаллъулила. ХӀисабе нилъеца цинги гьеб хӀусуд сабаблъун, цинги гьез Иблисалъулги, цинги гьев Къабилилги талихӀ къун бугеб куцха. Гьанже хӀусуд абулеб жо щиб жо кколеб абунани, хӀусуд кколеб бугоха, нилъер диналъул вацасе батананиги, диналъул яцалъе, яцалда гьоркьоб гьабулеб батананиги, цинги гьагъазе Аллагьас кьуралъун бугеб нигӀмат, Аллагьасул гьагъазде биччаралъун бугеб цӀоб рахӀмат, гьагъаб жо тӀаса ине бокьи, гьагъаб жо риххин, гъозие гьечӀо букӀине бокьи. Цинги чиясе гӀилму лъай батананиги, цинги гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат батананиги, цинги бечелъи боцӀи-мал батананиги, хъулухъ-иш батананиги, цинги ригь-милк батананиги, машина-квара батананиги, щиб жо батананиги, цинги Аллагьас гьагъасе кьуралъун бугеб нигӀмат гьагъаз тӀаса чуризе, тӀаса ине, гьалалъизе бокьи. ХӀалхъублъиха, мисалалъе, хӀусуд, ракъублъи гьеб жо кколеб буго гьеб. Гьанже бищун къабихӀаб, гӀодобегӀанаб тӀабигӀат-хасият чиясулъ букӀунеб хӀусуд бугил абулеб. Инсанасда нилъеда жаниб букӀунеб бищун къабихӀаб, гӀодобегӀанаб хасият щиб жо или гьикъанани, гьеб жо кколеб хӀусуд. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго хӀадисалда: «Ала инна ли нигӀамиллагьи агӀда». ГӀенеккейил абулеб буго аварагас, Аллагьасул нигӀматазе тушбаби ругила. Аллагьасул нигӀматазеха. Жидерго жидеца гьарурал гуреха, ТӀадегӀанав Аллагьас халкъалъе кьолел нигӀматазе тушбаби рукӀунил абулеб буго аварагас. Гьанже асхӀабзабаца гьикъулеб буго, абулеб буго: «Ман агӀдау нигӀамиллагьи, я Расулаллагь?» Гьев Аллагьасул нигӀматазе тушбаби гьел чагӀигӀаги щал гьел? Кинал тушбаби рукӀуни Аллагьасул нигӀматазе абун? Аварагас абулеб буго, цинги: «Аллазина яхӀсудуна ннаса гӀала ма атагьумуллагьу тагӀала мин фадлигь». Гьел Аллагьасул нигӀматазе тушбабилъун кколел чагӀи ругила, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго цӀобалдаса лазадире гӀадамазе кьуралъун бугеб жоялде хӀусуд гьабулел чагӀи, ракъублъи гьабулел чагӀи. Гьанже Аллагьасул нигӀматазе данде рахъунел чагӀиха. Инсанасе зарал цӀикӀкӀараб жо, хӀусудалдасаги зарал цӀикӀкӀараб жо квешлъи инсанасе чиясе гьечӀила абулеб бугоха. Щайил абунанила, щуго гӀакъуба, щуго гӀакъуба бугилаха, щуго гӀазаб, щуго гӀакъуба бугила хӀусуд чиясде щолеб, жинде хӀусуд гьабулесде цо дагьабниги риххараб жо щолелде цебе щуго гӀакъуба щолила гъосде. ТӀоцебесеб гъаммун ла янкъатӀигӀ. Цинги къотӀун ккей, лъугӀун ккей жиндие гьечӀелъун бугеб ургъел, пашманлъи. Гъов чиясул гъоб бечелъиги, Аллагьас кьураб нигӀмат гъов чиясда цадахъ гъосухъ бугегӀан заманаялъ, гьав чиясул гьоркьоса къотӀулареб, нахъаса къотӀулареб ургъел. Кидалдай гъосда тӀаса ина, кидалдай хвела, лъугӀила абураб ургъелха. Цо гьеб бугила гъосде щолеб гӀакъуба. КӀиабилеб балагь бугила гъосде щвараб, жиндихъ кири батулареб. Балагь тӀаде биччанани Аллагьас, гъо балагьалдалъун мунагьал чурула, Аллагьас гъо чиясе лагъасул кири кьола, ажру кьола, амма гьагъаб балагь бугила гьаб хӀусуд, хӀусуд чиясулъ бугеб гьаб хӀусуд, харахъублъи, жиндихъ кири батулареб. Гьебги чиясе гӀакъубалъун гӀеларищха? Хадусеб гӀадамазда гьоркьоб каки. Жакъа ракӀ хъубав, хӀусуд гьабулев чи гӀадамаца веццулеб бакӀ рагӀичӀоха нилъеда. Ункъабилеб БетӀергьан Аллагьасул ццин бахъинги, щуабилеб тавфикъалъул рагьаби гьесие Аллагьас къайги. Кидаго гьагъадин хӀусудалда, рахъублъиялда тунха, цинги тавфикъалъул рагьаби гьесие къан. ХӀусуд чиясе рахӀат букӀунарил абулев АхӀнафица. ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Ле, адамил лъимерилаха, щайила дуца дурго вацасде хӀусуд гьабулеб? ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие гьев хира гьавун, кӀодо гьавун кьуралъун бугеб жо гьеб батанани, Аллагьас кӀодо гьавурав чиясдехун хӀусуд дуца щайила гьабулеб?» Цинги Аллагьас кӀодо гьавичӀого, Аллагьасда риххун, жиндир ахир жужахӀалде ине бугев чи ватанани, дуца жинде хӀусуд гьабулев чи, гьединав чиясде хӀусуд гьабизе рекъоларила. Гьелъул пикри гьабейила. Лъабго жо бугил абулеб буго, лъабго чиха, жидер дугӀаялъе БетӀергьанас жаваб гьабулареб. КигӀан кверал эхеде ритӀананиги, кигӀан цинги магӀу чвахун гӀодананиги, дугӀаялъе Аллагьас жидер жаваб щоларел лъабго чи ругил, Аллагьасул рахъалъ жаваб щоларел. Щал гьел? ХӀарамаб жо ккунев чи. ХӀарамаб боцӀи кваналев чи. Цо кӀиабилеб гъибат гӀемерав чи. Гьаб жоги нилъер кутакалда, нилъер жаниб гьаб заманалда тӀибитӀараб жо буго гъибат. Цинги кутакалда нилъеца цӀуни гьабизе кколеб жо. Гъибат гӀемерав чиясулги Аллагьас дугӀаялъе жаваб гьабулеб гьечӀо. Лъабабилебги хъвалеб буго: «Ва ман кана фи къалбигьи гъиллун ав хӀасадун лил муслимина». Бусурбабаздехун ракъублъи, хӀусуд жинда жаниб рекӀелъ бугев чиясулги Аллагьас гьарараб дугӀаялъе жаваб гьабуларила. Къабул гьабуларила гьесул дугӀа. Гьанже доб гӀурусалъ абунани, доб кколаха гьаб нилъер бицунеб чёрная зависть абураб жо, белая завистьги букӀунеб буха. Мисалалъе, гьеб кколеб буго гъибтӀат абураб жоха, хьуллъи. Масала, цо чиясул бугонани боцӀи-мал, лъикӀаб рахъалдеги хӀалтӀизабулеб бугонани гъос, закатги бахъулеб бугонаниги, бахъулебги бугони, цинги хӀажалъи ккарав мискин-факъирасе кьолеб бугонани, гьагъадин жиндиегоги букӀине бокьи, гъосулги тӀаса инчӀого, гъосулги чуричӀого, гьагъадин гъос гӀадин хӀалтӀизабизе бокьар боцӀи бата, цоги жо бата, гьагъадин жо букӀине бокьи, гьеб жо хӀусуд кколеб гьечӀо. Гьеб бегьулеб буго шаргӀалда. Гьединго гӀилмугиха, Къуръан, Аллагьасул цинги калам бугонани чиясда лъалеб, цинги гъолда гӀамал гьабулеб, къаси сардилъги вахъуни, гьагъадиналъун бугеб жо, жиндиегоги букӀине бокьи хӀалтӀи, гъобги цинги хӀусуд кколеб гьечӀо. Амма нилъеца гьеб жоялдехун нилъер цо кӀудияб жо букӀунаро, цинги какде хьвадулев вихьананиги, гъодинав чиясулъ къец бан, гъодин хьвадизе нилъер жигар бахъуларо, хатму-салават жигар бахъуларо, садакъа-хайрат гьабулев чи вихьанани, нахъасан гаргадун гурого, гъос гӀадин гьабизе нилъер жигар бахъуларо, амма бахъизе кколеб, гъодин гьабунани нилъее гъоб жо хӀусудлъунги букӀунареб, нилъее кири батулелъунги гӀамал букӀунеб буго. Гьанже цо дагьабги рехси гьабила гьелъул, хӀусудчи БетӀергьанасда данде вахъунеб бакӀ бугила щуго батӀияб. ХӀисаб гьабе нилъеца, нилъ рижарав, нилъее нигӀмат кьолев, нилъ хьихьулев, нилъеда гурхӀулев, нилъ гьадин берцинго нилъ рижарав БетӀергьанасда данде вахъунеб бакӀ щуго батӀияб бакӀ бугилаха. ТӀоцебесеб абулеб буго, БетӀергьанас данде хӀусудчи вахъунилаха, кин цойгидаса БетӀергьанас кьураб кинаб нигӀмат батананиги, гьагъаб нигӀматалда ццин бахъун, гьагъаб нигӀмат риххун букӀин. Гьагъаб жо Аллагьасда данде вахъин кколила гъо чиясул. КӀиабилеб, ТӀадегӀанав Аллагьас маслахӀат бихьун, лагъасе маслахӀат бихьун, гъосие къисмат гьабураб къадаралда разилъуларевлъун вукӀин. КӀалалъ батананиги, ракӀалъ букӀананиги, цинги гьагъаб Аллагьас гъосие къисмат гьабураб жо, гьагъадин букӀинчӀунани, гьадин букӀанани абун, гьагъаб жо жиндицаго жиндирго рекӀелъ гьагъадин хӀалтӀулев вукӀин. Гьебги Аллагьасда данде вахъин кколила. Лъабабилевги хӀусучи бахиллъулила абулеб буго, къарунлъулила гьев, ТӀадегӀанав Аллагь жиндир вокьулев лагъасе гьабулеб лъикӀлъиялда. Гъуб жиндихъаго бахъун, жиндие щвезе букӀараб жо жиндиеги щвечӀого гъосие кьун бугеб гӀадинха, гьагъадин данде вахъунила гъов. Ункъабилевги хӀусучияс Аллагьасул валиясда данде вахъунила. Гьев рикӀкӀунарила, хӀаларилаха. Жакъа нилъеда цере ругел устарзаби, вализаби, Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьурал чан чи рагӀулев вугин нилъее гьезда нахъасан гаргадулел, гьезда тенколел, гьездехун хӀусуд гьабулел. Гьеле гьел чагӀи руго Аллагьасда данде рахъарал чагӀи. Аллагьас нилъ, нилъер зуррият, нилъер наслу гьединал чагӀазда гьоркьоре ккезе хъван батугеги. Гьанже хӀусучи щуабилевги Аллагьасда данде вахъунеб бакӀ бугила, гьев кколела тушман иблисалъул кумекчи. Иблисалъе кумек гьабулев чи кколела гьев. Цинги иблисалъул мурадал, гъолъие къваригӀараб, гъолъул макъсуд, гьеб жо тӀубазабулев чи кколела гьев. Гьеле гьеб щуябго бакӀ бугилаха хӀусучи Аллагьасда данде вахъунеб бакӀ. Аллагьасде данде вахъун, Аллагьасда данде рагъ гьабизе лъугьарав чи бергьарав нилъеда рагӀичӀоха, бергьунароха. Аллагьас цӀунаги. Гьанже доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги нилъ кантӀизарураб жо буго, мунагь-хатӀабазул, мунагьазул, гӀасилъабазул аслу, гъузул кьучӀ лъабго кӀудияб мунагь бугилан абулеб аварагас. Гьагъаб лъабго кӀудияб мунагьалда гьоркьоги хъван буго хӀусуд. Цо хӀусуд буго, кӀиабилеб чӀухӀи буго, лъабабилеб хьул-хьуди, хьул халалъи. Гьанже дов хӀусудчи, мисалалъе, цо чиясе гӀазаб-гӀакъуба гьабизе бокьараб мехалъил абулеб буго, гъосде, цинги гъосда гурхӀуларев хӀусудчи тӀамулел абунха. Гьанже жиндида хадув гъов хӀусудчи лъугьунил абун, гъос жиндехун хӀусуд гьабунил абун, нилъеца гьабизе кколеб жо щиб букӀунеб? Нилъищ гъосда данде рахъине кколел, нилъеца щиб гьабизе кколеб абун гьикъанани, нилъеда тӀадаб жо бугила, нилъеца хӀалкӀун, нилъерго Аллагьас нилъее кьуралъун бугеб нигӀмат, нилъее кьуралъун бугеб Аллагьасул цӀоб, гьагъаб жо гъосдаса бахчизе тӀалаб гьабизе кколел нилъеца. Гъов тӀокӀа, гъов нилъ кигӀан цӀакъ лъугьанани, нилъеда рази гьавизе кӀоларила гъов. Нилъехъа гьабун бажарулеб жо бугила, нилъее Аллагьас кьуралъун бугеб нигӀмат бахчи. ХӀалкӀун бахчи гъодинав чиясдаса. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.